Nah, ini solusinya gimana nih Pak tentang jalan seperti ini Pak? Karena itu Pak, di sisi sana kan ada itu, kayaknya ada rembesan air dari dalam. Nah, ini ada beberapa yang spawn Pak. Lagi. Harus digali Pak ya? Oh siap Pak. Nanti bisa Pak, saya langsung gerakan anggota Pak. Bagian jalan ini. Nah ini Pak, bagian ini. Di sini materialnya udah banyak mengandung pasir Pak. Nah air ini dari sini Pak awalnya Pak. Entah dari mana dia munculnya, tapi keluarnya di sini. Nah jadi daerah sini yang ke bawah itu udah mengandung air. Mungkin bagus Pak kalau di rigid ini Pak.